sa ating lambat guys. May Huli na. huli na guys. Ito guys oh. Batog. Grabing lukot guys. Okay. So guys oh. Unang huli batog. Puro na sabaw guys. Ito guys oh. Dalawa guys. Isdang talay guys. Ang tawagin sa iba ay malapati. Oh. Sa amin dito guys, tawag namin dito salay. Guys, tatlo na guys. Apat pa. Unahan guys, meron pa. Ano? Oh. Oh, nabuhay ko guys. Ay, timbungan guys. Bungan guys. Yan guys oh. Tugon pa sa lalim guys. Ayun ka doon. Lalim yun o. Uy, gutog. Bungog. Bangog guys. Ito guys oh, anduhaw. Wangog. Malaking anduhaw guys. Yan oh, laking anduhaw guys. Sarap ng sabaw nito guys. Saka may timbungan pa oh. Timbungan pa guys. Klase ang isda natin ngayon guys. Oh. Yan. Ito na huli natin oh.